ambiri timakhala tikufunsa kuti ndikaphunzira video editing kodi ndi maubwino anji amene ndingamapeze ndi phunziro limene la video editing. Ino ngati mungaphunzire video editing mutha kumapanga zinthu zosiyanasiyana, cause ndikuti kuti mutha kumapanga edit ma contents. For content creator amafunika zidziwa video editing. Komanso mutha kumajambula ma music videos. Ngati ineyo ndimajambula ma music videos, komanso ndimatha kujambula ma advert. Ndenda kubweresera sample ya advert imene ndinajambula kuti muone kuti video editing ingakuthandizeniso ni motani. Ndi advert ndi. Are you ready to embark on your journey to success? Lilongwe Institute of Science and Technology invites you to join our 2025 April Tech. We are offering a variety of programs to fit your schedule. We provide agribusiness management, accounting, marketing, early childhood development, computing and information systems, computer science, environmental science, HIV and AIDS management, nutrition and food science, social work and community development, human resource management, travel, tourism and hospitality management, and public health. Registration is easy. Send us a copy of your MSCE certificate, notification of results, or previous level certificate via WhatsApp to Don't miss this opportunity to advance your education and career. Enroll now and be part of our esteemed institution. Let's build a bright future together at the Lilongwe Institute of Science and Technology. Yeah, ndife kuti naphunzira video editing. Timatha kupanga ma music videos, kupanga edit ma contents anga, komanso kujambula ma advert ngati amene wawo. Ndi inu yomwe kuchedwa pati. Tijoineni class yathu ya video editing. Ndikuti chisankho chomakhala ndi inu yokuti mufuna muziphunzira yokuti muzigwisa ntchito phone, or mufuna muzigwisa ntchito computer ndi makamera zeniyeni. Ndiye namba ndimene mukuiona pa screen. Tihaleni kuti mumve zambiri zokhuza maphunziro amene wawo. Tiye tionanso video yotsatira.